Bacut lôn tanyong Abu masalah watée geutanyoe taseumiyueb ureuëng meuninggai. Lheueh taseumiyueb kon na tapeulée ie, tapaul takheun meunyoe bak peulée ie. Teuma nyang hana muphom lôn tuan na ureuëng tanyong, ureuëng ladôm geurhah muka, na nyan dasar huköm rhah muka pat nyan. Meunyoe peulée ie ka na takheun, jeuet bak tapaul, bak rhah muka pat geucok dasar. Nyan mantong. Peulée ie tapaul untuk leupie ureuëng lam kubu. Peulée ie bak kubu. Trok sibagian ureuëng geujak rhah muka bak kubu. Nyan leupie gobnyan. Kon ureuëng lam kubu. Sempurna pih sang hana deuh. Peue sempurna keu geutanyoe nyang rhah muka nyan bak kubu nyan. Diék keubeurkatan ureuëng ka meuninggai nyan pih hana, kareuna ie kon ie lam kubu, ie tamé. Sang hana. Keubiasaan di segi syarak hana tatuho pulông. Han saban ngon peulée ie ateueh kubu, tapaul keupada leupie ureuëng lam kubu. Nyan hana dali. Nyang kurang di Pidie nyan. Peusijuek rhah ulée keuh. Keunan teupông tawar. Rhah ulée, i Samalanga peuseuôn. Geutanyoe biasa peusijuek kan? Samalanga peuseuôn. Pidie rhah ulée. Sehingga keujadian saboh masa, ureuëng geuneuk jak u haji, alumni, geuyue geuneuk yue peusijuek droe geuh ngon mak geuh jak u haji. Kareuna geukheun rhah ulée, teumé teuh bak kubu. Ilôn basa droe lôn. Trok keudeh reuncana lôn rhah ulée ureuëng nyan bak kubu Abon. Ka geupeugah keu lagée nyan, reutik-reutik ie. Gara-gara bahasa hék lôn peugah. Dak phon kon neupeugah peusijuek atau peuseuôn, hideh meutai rumoh keupeue tajak bak kubu Abon dari rumoh ka tajak keudeh, keudeh ka kon. Nyan ganjé that, meunyoe peuseuôn lagée-lagée na toe bacut, nyoe rhah ulée. Dan hana tarhah pih ulée tareutik ie. Biôh bahasa rata irang nyang teujadi, iplueng bahasa lagée nyan. Jadi, jeuet takheun hana pat sanad. Cuma keubiasaan, ubit-ubit lôn kalon ka na cit. Miseue na aneuk manyak geuneuk jak bak kubu ureuëng syik, ada nek, ada kala nek, watée uroe raya, teutap geumé ie geurhah muka dan geupeugah lom, "Nyoe cucoe nyang lôn bri padub bak aneuk teuh," miseue nyang kubu nyan nek dalam lapor nyan. Nyan laporan jeuet, kareuna ureuëng ka meuninggai kasyaf kan. Ureuëng meuninggai dumpeue ka geuthée, kareuna geuthée kon ngon alat panca indra nyang beurokon. Ka geubuka até lé Allah Taala, keumalon gobnyan kon ngon mata, ngon até. Até teumbus ban saboh nyan. Istilah takheun kasyaf laju. Nyang keujeuet watée tapeugah keu sidroe ureuëng nyang galak that keu kasyaf, neupreh maté mantong. Asai maté ka kasyaf nyan. Dumpeue tateupeue. Cuma jeuet tapeugah lé. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Lôn tuan Abu bacut, bak masalah meudoa ramé-ramé. Berarti sidroe baca doa laén kheun amin. Teuma nyang phon jih nyan kon pujoe, alhamdulillah sikon doa. Nyoe watée taseuôt amin kiban nyan, peue na hak droe seuôt inan ataupun hanjeuet seuôt ataupun kiban. Nyan babu pertanyaan. Makna amin peue? Istajib. Isim fi'il amar. Neupeurkeunan oleh Droeneuh, ya Allah. Meunyoe di saat teungku nyang pimpin doa, geubaca bismillah, geubaca pujoe, nyan kon doa. Tapi di tanyoe teutap neuteurimong oleh Droeneuh, ya Allah. Bismillah nyan, alhamdulillah nyan. Lagée contoh, kunut. Kunut lé imum sunat geujihar mandum. Mulai Allahummahdini sampai Di likot seulaweuet peue? Seulaweuet laén lom tu. Sedangkan kunut terdiri daripada pujoe dan doa. Watée imum geujihar, makmum kheun amin. Makmum kheun bala wa ana ala zalika minasy syahidin. Makmum geukheun lagée teungku imum kheun, jeuet cit. Tacok saboh. Makmum geukheun amin, teungku imum baca kunut secara jihar. Sedangkan dalam kunut na pujoe. Fa innaka taqdi keu pujoe, amin cit likot. Ha. Berarti kheun amin geutanyoe makmum, asal kala geutanyoe nyang ikot teungku nyang pimpin doa, kon bak doa mantong. Bak pujoe jeuet. Karena makna amin istajib. Taharap bak Allah geuteurimong. Meunyoe doa, geuteurimong doa. Meunyoe pujoe, geuteurimong pujoe teungku imum. Geubalah dengan nyang layak. Bismillah, a'udzubillah, beugeuteurimong isti'azah gobnyan dan basmalah gobnyan. Hana jeuet keu masalah. Nyan upah that perbandingan jih bak kunut. Fa innaka taqdi. Nyan na nyang sir mantong. Bék na lé nyan. Kureueng peucaya keu lôn hana peue mutalaah kitab. Wa yajharul imamu bil kunuti. Disunatkan peurayeuk su teungku imum dengan kunut. Musamma kunut, Allahummahdini sampai di likot wa sallallahu. Mandum laju. Keu makmum likot, lhée kri, kheun amin jeuet. Bala wa ana ala zalika minasy syahidin. Pih jeuet, geukheun lagée imum kheun pih jeuet cit. Teutap imum jihar. Hana soe keu amin bék, bék meudaleh keu nyan deuh. Hana soe kheun amin dikeue, itanyoe ka tapeurayeuk su, fa innaka taqdi dikeue ikheun keudroe. Jih urusan makmum. Piléh di antara tiga bunoe, nyang posisi imam teutap jihar. Lôn keumeuk tanyong mengenai tentang masalah tôb aurat ureuëng inong lam seumayang. Jadi, padub-padub at nyang ka u likot, ulôn tuan simak terjadi diskusi dalam grup. Karena lôn hana ileumé, cuma lôn simak mantong, masing-masing membawa dalil kitab. Tetapi hana sidroe pun nyang jeuet cok keuputusan. Artinya, ureuëng inong lam seumbahyang, igobnyan peue meunyoe seandainya geudong di ateueh rangkang nyang jareueng aleue, sehingga andainya na ureuëng iyup nyan deuh kalon aurat gobnyan. Artinya, rot jihat iyup. Ataupun sebalik, nyang saboh teuk geupakée leukom, tetapi di saat watée geutakbiratul ihram, teubuka leukom nyan, hana lé kuncup, sehingga andainya na ureuëng nyang rot iyup, deuh eu jaroe gobnyan karena hana geupakée bajée panyang. Nyang menjadi pertanyaan nyan, kiban sebenarnya huköm, peue payah geucungut ataupun bateue meunyoe seandainya leumah nyang lagée nyan? Nyan nyang pertama. Yang kedua, mengenai tentang masalah ureuëng musafir dibolehkan buka puasa. Meunyoe gobnyan geumulai musafir hinoe di gampông geuh ka itamong lam puasa, maka di sinan uroe nyan gobnyan han jeuet buka, nyang jeuet dalam safir nyang singoh. Nyang menjadi pertanyaan, peu kheueh nyang safir nyan peue dalam perjalanan mantong atau lagée nyang teuseubut safir bak masalah ureuëng nyang jeuet kasar dan jamak? Ka trok geuh keudeh seulama gobnyan gohlom geukasar leubeh daripada 3 uroe, mantong jeuet kasar dan jamak. Peue lagée nyan cit berlaku bak masalah ureuëng jeuet buka puasa bak safir? Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aurat boh ureuëng inong, boh ureuëng agam geuwajibkan tôb. Tôb aurat rot ateueh ka tuwoe lôn. Geuniréng ngon yub. Ateueh geuniréng. Rot yub hana wajéb. Nyang wajéb tôb aurat rot ateueh ngon geuniréng. Rot yub hana wajéb. Jadi nyang bermasalah di ureueng inong, iyup aurat teuh. Diyup gaki, iyup seuleukom geuniréng. Meunyoe seuleukom meukuluhong, nyan basa Aceh bèk gadôh. Artinya, terbuka saat takbiratul ihram. Hana geuculok jaroe meunoe, geubeuet, beuet seuleukom. Meukuluhong, bajèe hana. Bajèe nyang teutôp aurat. Bajèe beutrôk keunoe, hana. Bajèe kutang, dakla bajèe peuntông. Nyan deuh aurat gobnyan rot geuniréng, walau hana ureueng glib. Terbuka aurat, hana sah seumayang. Bèk tabicara cut, meunyoe tapeugah cut susah ureueng. Neucut seuleukom, nyan ka susah laju. Nyoe keujadian di Mudi. Ka meuploh thon lôn beuet di Mudi gohlom dibeudôh surah nyan. Surah cut leukom. Keujadian bak saboh watèe, mungken na neudeungoe-deungoe nan Teungku Yusuf Pante Ceureumen, Padang Tiji, ahli hisab, ayah Teungku Yazid Padang Tiji nyang meuninggai di Jakarta, alumni tanyoe, jak Jakarta sikula. Geumutalaah kitab, alah, peue nan kitab nyang sering tabaca-baca hana beuet. Alah, ka hana mampu lagèe nyan. Enteuk teuingat keudroe, ya. Geumè kitab nyan bak ayah, bak gurèe. Jeulaih that hinan deuh aurat rot nyoe geuniréng bateue seumayang. Óh lheueh geumutalaah dua geuh hinan, ka na satu keusimpulan, baru geumè bak abon, jak peuleumah. Ban geukalon di abon, beutôi cit surah. Baru trok bak kamoe surah nyan. Óh takalon dalam kitab nyang laén, di dalam mandum na geupeugah. Cuma nyang jadi masalah tanyoe watèe beuet, sidroe teungku beungèh keu murit watèe ipeugah i dalam. Yue kheun dalam, i luwa gampông nyan. Keu meunan mandum nyan. Tadheun. Padahai ileumèe meutamah ka tadheun. Nyan keuh. Meunyoe droe geuniréng, tapi hana bajèe. Meunyoe na bajèe trok keunoe teutôp, kareuna nyoe jeuet deuh, hana peue adak geubeuet-beuet nyan ruhueng. Rot ateueh, surah rot ateueh, bajèe kawöh longgar. Meunyoe watèe tarukuk, meunyoe na ureueng glib, deuh pusat deuh. Kareuna tabon pinggang u yup pusat. Nyan pih adak hana ureueng glib, teukeudi iglib deuh, bateue seumayang. Surah rot yup, nyan yup hana wajéb tôp. Geudong ateueh ceureumen jih, ureueng inong. Gatok-gatok teutôp mandum, kareuna teumbus ngon ceureumen deuh, pha-pha geudeuh, hana masalah. Adakala aleue jareueng deuh, pha-pha geuh rot yup, nyan hana peue. Kareuna nyang wajéb tôp ateueh dan geuniréng. Ka trok bak maksud nyan. Soe tanyong meunan? Ka, nyang keu lagèe nyan. Jadi, bèk bimbang lé, tanyoe óh teuka han item jeulaih, boh meulalui YouTube nyoe jih takalon ureueng komen-komen. Takalon laju, ai Bajuri kan jeuet tabaca, ai Anah kan jeuet tabaca. Nak teubiasa. Nyoe lagèe nyoe preh bak lôn sabe, preh bak ureueng laén sabe. Kalon kitab sigoe-goe. Nak teubiasa murajaah keupada kitab. Óh lheueh takalon han cit muphom, nyan baru. Meunyoe brat karu, mè kitab-kitab tabaca. Kareuna ulôn, meunyoe neupeugah na lam kitab berlainan deungon nyang lôn ingat, nyan han lôn patéh laju. Kareuna kitab, ibarat kitab watèe tabaca hana saban jeuet ureueng baca, kadang na beda jeuet gob bacut. Ha, ka laén surah. Geutanyoe kureueng jeuet teubacut, laén surah teubiet. Tamè, takalon bersama, baru tacok keusimpulan. Nyoe sang hana payah kalon kitab lé. Nyoe kan? Aurat that nyoe. Hana payah kalon kitab lé. Meunyoe bajèe biha, bajèe paneuk sapai, seuleukom paneuk. Óh geuteukeubi meubeuet rot yup, teukeudi jiglib deuh aurat, walau hana ureuëng glib. Ka bateue seumayang. Solusi jih dua boh lôn kalon nyang ka teujadi bak ureuëng inong, lheueh putôh surah nyan na nyang cut. Teuleukom paneuk geucut inoe. Cuma sukar batuk watée geuteukeubi kan, beuet jaroe. Tapi ka aman rot han deuh. Na saboh model teuk lôn kalon geupeugöt teuleukom trok bak keunoe ju keudeh. Rot segi ekonomi ka hana beutôi. Hai, meumada inoe. Cuma, ke depan tapeugöt laju teuleukom beuna taloe-taloe. Nyan teuleukom nyang geucut-cut barokon di dayah lôn kalon hana taloe, geucut droe laju. Hana leumah meusidroe ureuëng peugöt teuleukom ukeue beuna taloe rot yup. Tinggai taikat mantong. Hana ampu nan kitab lom nyoe. Ha. Kitab nyang sering geubaca-baca hana beuet di dayah. Lagée lôn peugah uroe nyan, jeuet ngon han jeuet, hana la, saboh kitab, hana la, wa yajuzu akhdhu zakat li bina'il masajid. Jeuet cok zakeuet untuk peugöt meuseujid. Na kitab, wa la yajuzu. Di Samalanga pernah kejadian, kitab hana la. Watée peugöt meuseujid Kuta Blang, geunak peusapat zakeuet. Geujak Teungku Ulée Ceue, geujak mé kitab nyang na la. Rupanya di Aceh dua boh sagai kitab nyang na la, la yajuzu, Krueng Kalé dan Ulée Ceue Samalanga. Bughyatul Mustarsyidin. Maka lôn deungon na keujadian lagée nyan, lôn peugöt saboh keuteuntuan, tanyoe teungku, tanyoe ureuëng beuet, galak baca kitab nyang hana tabeuet dayah, meurumpok peundapat nyang beurlainan, nyan bék neukeumbangkan laju. Kalon kitab nyang tabeuet, Bajuri, I'anah, Mahalli, meunyoe jinoe ka na beuet Tuhfah lom, kalon nyan kitab nyang muktabar nyang ka na di dayah. Meunyoe saban, ka jeuet tapeugah, meunyoe hana saban, bék. Lagée saat nyoe, gara-gara la saboh, cuma saboh huruf hana, reuloh huköm ubena. Wa yajuzu. Nyan di Batée, di Batée keujadian, han geudeungoe sapeue teungku watée nyan, geugapét kitab nyang hana la. Ban saboh nyan geujak cok zakeuet untuk peugöt meuseujid kecamatan Batée nyan. Nyoe lagée nyan, ta teungku ka reuloh laju kan. Dan han geudeungoe óh gob peugah na kitab nyang na la. Hana nyang bak gobnyan hana geupeugah. Geujak peusapat zakeuet laju. Peugöt meuseujid kecamatan Batée. Nyang geukheun musafir lewat Sur. Nyoe kiban tamupakat keudeh kecamatan. Kecamatan. Lewat batas kecamatan tajak geukheun musafir. Riwayat perjalanan geutanyoe dua, trok dua marhalah ataupun hana trok dua marhalah. Musafir ka geukheun. Rukhsah teuntang jamak kasar, jeuet buka puasa beutrok dua marhalah. Keu teuntang gobnyan teubiet dari Sur bunoe peue meucéh malam, peue meucéh uroe, hana geupeugah inan. Miseue Enohat tabeurangkat dua marhalah, begitu talewat Sur, geutanyoe beuklam ka taniet jeuet berbuka. Kan ka teulanjur tapuasa beuklam, Enohat tamusafir, han jeuet buka lé, hana. Karena masyaqqah safar dicakup kepada ureuëng nyang ka sideungoh rot ka geupeupuasa, ka 6 jeuem dari bunoe. Sang bak lôn ingat, sijeuem teuk karab buka, gobnyan teurasa hai geupeutheun lé karena supir moto, geumé moto keudroe, jeuet cit berbuka. Dengan ketentuan wajéb qada uroe nyang taberbuka nyan. Dan syarat-syarat nyang laén, bék maksiet dan sebagainya, beutrok dua marhalah, bék maksiet, nyan berlaku. Lagée bak jamak dan kasar, sama dengan berbuka puasa. Nyang hék teubacut, supir hana piôh-piôh. Supir hana piôh-piôh. Ramadhan ngon kon Ramadhan sabe jai gobnyan. Ka kheueh jeuet hana puasa. Teuma di saat gobnyan ka meuninggai, hana sempat geuqadha, geuboh fidyah lé ureuëng nyang udeb. Mangat. Hai, pakiban ha mangat, agama cit agama mangat. Bék dak kheun tanyoe, seunang that gobnyan. Peue seunang lé, peurumoh tinggai rumoh, aneuëk hai teumé jaga, nyang na cit beusoe bulat nyan sabe jih. Kan udeb di dunia, di satu sisi ada kemudahan, di satu sisi lain ada kemudaratan. Gobnyan terbenar masyakkah tiep uroe han ék geupuasa, terbenar boleh tidak puasa. Tapi saat meninggal hana sempat qadha, boh fidyah. Sempat geuudeb dalam zaman hana lé supir, ka ipeucat maksud jih. Gara-gara umpok gob ipeucat lé ureuëng po moto. Nyan wajéb qadha. Puasa nyang ka geutinggai selama gobnyan dalam masyakkah safar. Trok u banda, na jeuem istirahat dua uroe maksud jih, supir nyan hana balek laju keu Medan. Takalon huköm. Dalam zaman istirahat nyan ka na peuet uroe dalam? Gohlom. Berarti huköm musafir. Jeuet hana geupuasa nyang inan. Karena pakon? Nyang bék, nyoe bék kheun. Watée istirahat ka hana lé masyakkah. Tanyong, pat geuistirahat, gampông i Meudin Jok. Oi banda, ya. Rumoh pat? Aneuëk ngon peurumoh pat? Honda pat keuneuk ék-ék keudroe, manok kaméng, mi nyang keuseunangan gobnyan, keusayangan gobnyan pat? Di bék ditinjau dari satu sisi. Yang namanya safar tetap ada masyakkah. Sehingga trok bak keunan, trok bak rumoh. Seunang that tanyoe taéh bak hotel, na kipah, na ngon, macam-macam, seunang secara zahir. Satu sisi tetap na rumoh tinggai gampông, ka hana tamé nyan. Lagée nyan jih. Bék takheun pane na masyakkah ka trok u banda, masyakkah taloe rot. Rumoh i gampông, rumoh i gampông, aneuëk i gampông. Mi-mi keusayangan trok bak keunan. Beungoh na gusuk-gusuk mi nyoe hana, bantai gusuk hana mi ôk macam. Trok keunan agama geutanyoe geutinjau, hana geubi keusukaran, geubi keumudahan sesuai dengan hadis, "Bu'istu biddinis samhati." Lôn kheun Nabi, lôn mé agama, geuyue mé lé Allah agama nyang mudah. Pat payah bak ureuëng hana muphom. Hana muphom cara-cara nyang mudah. Jeuet seumayang dua rakaat, jeuet sapat watée seumayang, jeuet hana puasa lam rantau. Itu semua kemudahan nyang geubi lé agama geutanyoe kepada geutanyoe. Hanjeuet tapeubrat-brat droe, na kaedah lé. Man syaddada syuddida, lé meunan. Barangkasoe ipeubrat-peubrat droe ka kheueh lagée nyan laju. Hana tacari jalan kemudahan. Nyoe bicara kon aulia geutanyoe. Nyoe aulia, jamak kasar. Geutem uroe nyan geumita hék nak le ibadat. Peugah? Taghyir. Hanjeuet, datang nama nyang laén. Surah Taghyir ka geubuliet lam kitab fikih, dengan sekira-kira datang nama nyang laén. Bunoe lampôh. Lampôh bahasa Arab kan bustan. Tapeugah keu blang, mazare', nama nyang laén. Jeuet taghyir bacut. Di antara bacut nyan bék datang nama nyang laén dan bék gadôh tujuan nyang pokok daripada wakaf bunoe. Nyoe penghasilan sama, kemaslahatan masjid, tapi nama tempat nyan ka berubah dari kebun kepada sawah. Jadi, Pertanyaan Abu seputar zakat fitrah. Jadi, bak masalah zakat muajjal, zakat fitrah nyang tapeutakjil, ka lheueh taseurahkan keu mustahik, bak malam nyang kon malam wajéb keupada fakir dan miskin. Keumudian troh bak malam wajéb, nyoe geutanyoe nyang muzaki nyoe hana lé di teumpat. Ka tajak keudeh u Banda Aceh bak malam wajéb jih. Adakala si mustahek nyang ka lheueh tajok nyan hana lé di teumpat, gobnyan ka geujak, atau laén ka di luwa balad. Apakah na payah boh lom nyan zakeuet geutanyoe, atau nyang ka taboh awai? Keumudian ka lheueh tajok lom keu si mustahek zakeuet fitrah nyan, bak malam wajéb ijih jinoe ka kaya dih. Apakah jeuet tacok, tatarek zakeuet nyang ka tajok nyan keu mustahek untuk tajok keu ureuëng laén, karena mengingat ka kaya geuh bak malam wajéb? Nyang keudua, untuk Bapak Keuchik lam gampông, peue jeuet lé gobnyan geulantik yaitu amil zakat, peue na hak wewenang lé gobnyan? Nyan sagai Abu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Zakeuet muajjal barô meumada na syarat. Syarat nyang peurtama, ureuëng boh beuna di teumpat geuboh bak malam uroe raya. Nyang keudua, ureuëng teurimong mantong kekal sebagai ureuëng nyang beurhak teurimong zakeuet bak malam uroe raya cit, kon malam taboh. Zakeuet fitrah taboh bak 1 Ramadhan, 27 Ramadhan, nyan muajjal kheun. Dua boh syarat. Ureuëng boh beuna di teumpat geuboh bak malam uroe raya, ureuëng teurimong beumantong beurhak teurimong bak malam uroe raya. Satu hana, hana sah lé. Jeuet cok pulang, hana cok pulang, payah boh laén. Nyang keudua, peue uroe nyan ka dua. Geuchik jeuet geulantik amé. Nyang meunan maksud jih. Amé zakeuet. Nyang geutuléh lam kitab imam. Meunyoe imam secara ileumèe geutanyoe beuet pemimpin yang tertinggi di satu negara. Sedangkan geuchik pemimpin yang paling kecil di satu negara. Terserah peraturan negara tersebut, apakah na dilimpah wewenang peuteubiet SK amé bak geuchik? Payah tanyong bak camat lé. Bak tanyong bak camat, droe geuh ilée camat. Idroe na limpahan wewenang dari presiden atau menteri dalam negeri untuk neulantik amé zakeuet. Na, nyan baru tatanyong, meunyoe bak gobnyan hana, baru tatanyong teuma. Meunyoe na bak gobnyan, tatanyong keudua, keu geuchik pakriban. Oh, hanjeuet, kamoe sagai. Ka hanjeuet. Oh, saban dari menteri dalam negeri sampai geuchik perpanjang tangan presiden. Ka keujeuet. Nyan tanyoe kon ahli khibrah. Hai, tanyoe beuet kon ahli khibrah, kon ureuëng muphom bidang nyan, payah tanyong bak ureuëng nyang punya wewenang. Lagée uroe nyan kon hana lôn jeuet bi saboh keupastian camat atau KUA nyang teubiet SK. Nah, jinoe ka jeulaih camat, kon KUA. Keu soe geupeuteubiet, teuseurah bak gobnyan. Adakala taajukan di tanyoe jeuet dari gampông. Dan boleh teungku imeum, boleh teungku geuchik, kon hanjeuet. Cuma nyang hanjeuet tanpa SK geupeuran droe geuh teungku imeum dan geuchik untuk amé nyan. Neugara geutanyoe na peuraturan. Peurtanyaan bunoe geuchik jeuet geupeuteubiet SK amé zakeuet keu rakyat lam gampông geuhnyan. Karena geutanyoe taduek dalam satu negara, harus mengerti tata cara bernegara. Kon meutuhan ngon Nabi mantong. Negara taklok kitab ateueh geutanyoe. Jinoe harus tameungerti, tapelajari, apakah geuchik nyan na jabatan gobnyan trok bak tingkat peuteubiet SK keu amé jakeuet. Bak soe tatanyong? Bak camat. Bèk bak geuchik tatanyong, bak camat. Phon tatanyong, droeneuh camat na SK daripada pemerintah, Menteri Dalam Negeri untuk neupeuteubiet SK keu amé jakeuet. Teukeudi geujaweueb na, nyan berarti nyoe gobnyan peuteubiet ka jaminan. Tatanyong teuk surah nyang peurtanyaan that nyoe, meunyoe teungku chik bagi. Oh, geujaweueb miseue lé camat, meunurot prosedur peumeurintahan jinoe, mulai daripada Menteri Dalam Negeri sampai geuchik nyan perpanjang tangan presiden. Peue nyang jeuet jipeubuet lé presiden, jeuet jipeubuet lé geuchik, lé kamoe camat, lé bupati, wali kota dan gubernur. Nyang ka keuh jeuet peuteubiet. Oh, kheun lé camat, han jeuet. Meunurot hasil peunataran uroe nyan, tingkat kamoe camat dibi wewenang untuk peuteubiet SK keu amé jakeuet. Han jeuet geuchik. Nyan, lagèe nyan. Hana wewenang geuchik untuk geulantik amé. Ka geulantik nyan, efek. Han sah. Han sah keu amé. Jadi, buet gobnyan geujak peusaho zakeuet, kon ateueh nama amé. Berarti, meunyoe fungsi amel dan imam, watèe geucontoh imam ka sa'i, berarti sama imam dengan amel di pihak mustahikin gobnyan, kon pihak malik. Geutuléh lam kitab, geutanyoe taseurahkan zakeuet keupada imam atau seperti sa'i, keu santeut berarti Jokowi santeut ngon ureueng cok zakeuet lam gampông. Teuntang nyan bèk mandum-mandum santeut ipoh teunteuk. Teuntang terlepas malik dari tanggung jawab zakat. Karena tajok bak imam dan sa'i bunoe lagèe ka tajok bak fakir miskin. Tapi niet beuna watèe tajok. Beuna taniet watèe tajok. Nyan teukeudi ditasaruf lé imam sa'i keupada kon mustahik, kita tidak tanggung jawab lagi. Bahkan nyang han ék tapike, jikheun lé imam watèe jicok zakeuet bak geutanyoe, nyoe kujok keupada kon mustahik. Walaupun demikian, geutanyoe lepas tanggung jawab. Karena posisi imam dan sa'i bak posisi mustahik. Tanyoe tajok bak imam lagèe tajok bak mustahik, hana lé sangkot paut. Nyan imam dan sa'i nyang sah. Cuma bak imam nyan na tata cara lom menjadi seseorang pemimpin satu negara. Piléh lagèe geutanyoe. Sép syarat. Piléh han sép syarat, ureueng piléh dosa. Ka ilantik, asai bèk kafé, sah menjadi pemimpin, wajib taat. Walau fasik, karena han teruzlah dengan sebab fasik. Kafé desya ureueng piléh, desya ureueng lantik, hana wajib taat. Nyan imam. Jadi, zakeuet nyang tajok bak imam, geutanyoe glah walaupun dipeugah lôn tasaruf kon lagèe jalur droe, glah. Karena imam nyang hina meusangkot bunoe. Karena imam han teruzlah lantaran fasik. Salah bak jibagi zakeuet jih teutap imam. Han teruzlah lantaran fasik. Boh fasik dengan sebab bagi zakeuet, boh fasik dengan sebab nyang laén. Nyan sareh nyang ibarat matan minhaj. Glah. Geutanyoe alergi bacut nyang hina nyang beuet. Asai meunyekat keu pemerintah ka kon, han jeuet nyan. Nyang nyoe, nyoe nyang kon, kon. Karena pemerintah nyan ureueng nyang wajib tataat. La ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Asai diarah lé pemerintah kon bak jalur maksiat, wajib taat. Ngon dali wa ulil amri minkum. Nyoe ka maksiat han jeuet lé. Peue atra nyang jeuet bunoe? Geucok jakeuet. Di gampông, di gampông. Berarti KUA nyan hana muphom masalah agama. Geuduek bak kantô agama, muphom masalah agama hana. Ya? Soe lantik? Nyang keu soe boh? Ureueng boh pih hana muphom. Nyoe sikret neujaweueb. Ni ikot agama, peue ni ikot pemerintah? Nyata lé peugah peunukon tu. Awaknyan awak reuloh agama. Geutanyoe dasar dalam kitab, "Man ba'asahul imam li akhdhid zakat." Nyang kheun amé ureueng nyang geukirém lé presiden untuk cok jakeuet. Nyang keuh peucah masalah bunoe, apakah wewenang nyan bak presiden tok, na ipeutrön bak menteri dalam negeri, gubernur, wali kota, bupati, camat, geuchik, meunyoe na, seutôt jalur nyan. Bèk neujak tanyong huköm bak awaknyan jinoe, ureueng reuloh agama pun na tanyong huköm. Geutanyoe lagèe droe teuh. Oh, jitem peubuet lé pemerintah, alhamdulillah. Nyan hai tem peubuet, tamita cara. Tajak bak KUA, ipeugah ka jeuet Teungku Imum geupakat-pakat laju, soe geutunyok keu amé. Sedangkan lam kitab, han jeuet, dia bukan imam. Kadhi. Payah tatanyong, u ateueh ilèe soe po wewenang peuteubiet SK untuk amé jakeuet. Nyan baru jelas. Karena geutanyoe hana ileumèe, harus ikut tata cara bernegara, tanyong bak ureueng muphom. Nyan ka salah jaweueb. Maka mungkin dasar nyan keuh konsep almarhum Abon geuusahakan bak lôn, ureueng duek bak kantô agama alumni dayah. Nyoe alumni IAIN, hana muphom. Nyoe meu'ah. Hana sah. Hana sah keu amé, han jeuet cok hak amé. Cuma, nyoe han ék lôn jaweueb. Pat taposisikan gobnyan? Mewakili mustahik peue mewakili malik? Meunyoe mewakili malik hana hak amé. Lagèe geutanyoe teungku na rôh peusijuek keudè. Toke hana ituho mé jakeuet, hana ituho bagi, jijok bak tanyoe teungku nyang peusijuek keudè. Nyan han jeuet cok hak amé. Amé toke, amé zakat melalui SK daripada imam. Nyan italakèe tulông bak tanyoe. Meunyoe peureulèe na péng geutanyoe tapeugah awai kon. Nyoe jakeuet nyang ka jok bak lôn, han jeuet lôn cok hak ilôn sibagai amé, ilôn waki kah. Toh laén ilôn. Bèk malèe-malèe. Oh, hana lé jakeuet nyan mandum. Laén kamé keunoe. Lagèe seudeukah watèe peusijuek keudè, keunan ureueng nyan sijuta atau 500 nyoe talaén keunoe, ongkoh kujak bagi nyoe dari kah, kon ongkoh ateueh nama amé zakat. Payah beuhe tanyoe, meunyoe han, meunyoe roh tacok ka salah laju. Tacok sijuta daripada 5 juta péng nyang ijok keu hak amé. Hana sah. Hana sah, hana milék. Tabloe nyoe, tabloe jih keu keuluwarga deungon péng nyang hareuem. Geutanyoe biasa korupsi nyan ateueh ureueng laén, ateueh droe tan tinggai. Nyang korupsi nyang kena nyan, Pak. Berarti ureueng takheun panitia atau ilmu lah, ureueng nyang setuju lé ureueng nyoe. Buka-buka jakeuet malam nyan ka bagi 60 ureueng. Na gaji 100 dan. Ya. Nyan cerita ata ka lheueh. Ata ka lheueh. Cerita jih ata ka lheueh. Ka lheueh teujadi. Péng-péng payah pulang. Meunyoe gohlom teujadi, solusi jih lakée SK mantong. Meunyoe ka lheueh teujadi, payah cok pulang péng han milék. Ongkos keureuja nyang ka geucok ateueh nama jakeuet, tapi meunyoe atra geuchik geujok, laén lom. Jakeuet lagée biasa mantong hana geuthok-thok. keu ureuëng keurija nyan, karena geuteupeue han sah jadi amel, geucok atra geusyik. Pat-pat geucok u meulasah teuk nyan laén lom sura. Nyoe amiluz zakat, orang yang bekerja di bidang zakat. Cok bagi, nyan nyang global jih kan lagée nyan cok bagi, nyan sukat ka roh droe keunan. Nyan nyang jeuet cok bak teukeue. Meunyoe ureuëng nyang geumupakat-pakat lam gampông bunoe geujadikan amel, seucara huköm hana sah, hana sah jadi amel. Hana sah jadi amel, hana jeuet cok hak amel. Ka geucok pulang. Selesai huköm, bék panyang-panyang that tapeugah, akhé tapeugah. Nyan lakée SK. Beudôh ureuëng tuha di gampông, geuchik pih jeuet, lapor bak camat, kamoe ka salah buet. Thon u likot, amé hana meujak lakée SK bak droe, meutunyok keudroe. Jinoe neupeugét SK, jok nan. Soe nyang akan di-SK-kan. Nyan ukeue ka bèrèh. Asai tanyoe meunyoe hana salah, ha, beutôi, ya. Salah ilée. Baru beutôi.